No, pues yo como la espalda. Bueno, ¿cómo vamos, Raulito? Y acá más o menos, boludo. ¿Sí? Después te cuento. Bueno. A ver, Luquita. ¿Cómo va eso? Acá me he asustado con el copiloto. El piloto es... ¿Eh? No, el piloto es medio peligroso. Sí. Bastante peligroso. Bueno, como verán, vamos navegando de noche. Raulito tiene frío. Bueno.